Decór sorkaror hotá maniba. Abbáre hoóir añí yaba hoi, mui asíba hoi, yaba hoi, last hotá céc gorí dir. Yaba hoiyóre zodi ke honó báiye zodi goijjó de noóile, ze báiye faiba fo, dóriyoré fulic gáñthi asé, ata asé, APBn fulic asé to, sorkar asé to, ze sorkaroré lagbo, e sorkaroré gosái diba. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allah akbar, lak lak cukriya. Allah subhanahu wa taala aijja añáráre, fura koumoré, Rohingyaré, tuáñra kemor tamam de asé, muhtabor, ulamaye keram, murubbiyane ezam, mastor, hedmazi, cimmazi, eilla student ókkol, aró muhtalif tobkar sorbarah ókkol, Allah taala añáráre e mojlisor maze házir goráiyore, kemor police station ot añárar koumor nazuk halotor uore, añárar ze ekkán ocánti perecanir maze fori giyói, dec hárai, woton hárai, fura koumottú dec asé, woton asé, añára uggwá tarár dór koum, añárar bútore dhoóñr dhoóñr elomdar ókkol, mastor ókkol, muhaddisin ókkol, hár tobkar manúic asé. Aijja añára kiyólla endilla terfalor bacár maze gulam boni, bandi boni óre duniyar zominor honó hók sára añára decór maze táitam, añára ar zor bíçar maze kiyólla táitam? Aijja añárar bútore ekkán hórkot foida óiyore, añárar bútore ekkán asé, tahárik ekkán jozba foida óiyore, añára nizor decór maze zai faribólla Allah subhanahu wa taala ye hár tobkar maincóre milaiyore, uggwá ijtima goríbolla, uggwá aijja e boitók ibá, mojlis ibá goríbolla toufik diye de yián Allah pakor lak lak cukriya, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Yar fore añára Bangladecór sorkar, procacon, Bangladecór de asé, zedún maincé añáráre saájjo modot gorér, sorkaror department, itaráre beca beci cukriya. Allah taala ye taráre añárar mozlum koum ókkol, genocide kaiya koum ókkolore ekkán nizor hók olla, nizor decór maze zaiyore, nizor hók loi zibon zapon goríbolla, tará añáráre cúzuk gorí diye de, eilla añára boitók goríbolla mouka gorí diye de, itaráre cukriya, alhamdulillah. Yar fore onora zetará házirin mojlisot aiccó, zedún manúic ókkol aiccó, beci hocto gorí, bout durottún, Salbaganottún, Musinittún, Furta, zedún kemp asé, e kempor beci beci barik murubbi ókkol, barik barik manúic ókkol, zetaráttu asé buzibar, mon bikká, añárar halotor uore mehénnot goríbar ekkán, añárar hók añára faibolla kucíc goríbar ekkán ariyece asé, knowledge asé, istedad, salahiyot asé, itaráre añára nizor októr adde cómor kurbani diyore, mohóz lillah fillah, nizor decór maze añára hók loi kemp gorí zai fariyum. Doro lidar ya, mozbut lidar. Fadda lidar no. Hekkaliya lidar no. Añí beca beci cukriya ada gorí RCPR or fokkottún. Beci cúndor lage to. Itarar boyan gúnore. Cúnar kutta buri. Cúnar kutta buri. Cúndor gori nizor nizor mobailor maze rakiba. Fúniba fottín ebbar ebbar. Meherbani gori, Allar waste. Duniyar maze begairot insán añí dekkí, Rohingyar bútore házaro dekkí, gairotmon insán beci hom dekkí. Mogor añárar koumor bútore gairot wala lidar, añárar koumor bútore gairot asé de héndilla manúic aijjó Allaye basai raikké refugee kempor maze. Hondilla jozba loiyore, hondilla cúndor gori insánore hotá buzai de yián kéyal gori só. Allah añárar házir óre beggúnore kobul gorí louk. Amin. Allah añárar kodom be kodom inor maze sóab nosib gorouk. Amin. Allah añárar mehénnotore zoriya banai, añárar kucícore zoriya banai, añárar fikirore, amolore Allah zoriya banai, añárar hók loiyore añárar decór maze beci baikká muddotor maze zai faribólla Allah taala ye tamam asbab ókkol beggún muhaiya gorí douk. Amin. Zeba inde kucíc gorer baáre bútore Allah taala itaráre inor behétor bodola nosib gorouk. Amin. To bái, ain hotá óilde, Allah pak Porwardigare Alome Kuranor maze formadde, añí tuáñrare beggún ek tobka no banai, añí tuáñrare bec kom gorí banai. Kessúre boro boro muhaddis banai, kessúre híyattú aró lamar, híyattú aró lamar, híyattú aró lamar. Iyá tobka, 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 tobka añí banai. Héilla mastor ókkolor bútore yó tobka, tobka banai. Kessúre kolejor profesori gorer, kessúre attare. Mastor ókkolor bútore beci tobka, tobka banai. Añára yó zani. Mufti sáb naraz no óiya muhaddis. Rohingyar hodún neta kolar de Malaysiar maze, Saudi Arabor maze, Amerikar maze, Europor maze, Kanadar maze, Australiar maze, UK maze. Ére hodún Rohingyar hodún mastor no ya. Iín óilde boro bodmac ókkol. Koumor lidari gorédde no. Ítara górot táite, Bormat táite, ítara thiañ foicá no deké. Ítara zottór mazé Yurop Amerikar mazé giyé, honikka uggúa boyan dilé, honikkar uggúa TV channel or mazé zaiyóre hotá hoi faillé, thiañ házar, 2000 thiañ de. Omaye thiañ de beggún eçé. Goiyóre gairot besi félé de. Begairot insán ókkol iín. Kessú mula lede, kessú mula diba gore. Héilla decór murubbi arobbi ókkolor bútore, hákem ókkolor bútore tobka tobka banaiyé. Te Allah taala añáre zare ze nemot diyé, iín Allah taala diyé de. Strong leader, Rohingya ekta strong leader aiyé. Hér bútore zare sufot faiyé, zibáye e koumor ham gorí faribó, koumolla báfa sinta gorí faribó, ibáttu qualified asé, ibár knowledge asé, ibáttu istedad asé, hé maincóre basi niyóre aijja RCPR de asé, ei RCPR or member banaiyé de. Onoráttu cúkuriya gora foribó, házar házar manúic asé, onoráre basiyóre, onoráre select goríyóre, onoráre aijja RCPR or member bani faijjé de. Ere ki óiye hoó fare na? RCPR hoódde ibár mazé manúic ókkol golaiyé de ere, basá basá manúic golaiyé, ziínor quality bála, ziínor ahlak bála, ziíne koumolla bála sóoc raké, bála fikir goré, koumore ettefakor mazé ainto saá. Endilla hodún maincóre RCPR or mazé zettór mazé join goijjé. Ere hodún nafor insán hodún asé, naforote pitthu buli hoó. Ítarar bútore fuk asé de, dór forani giyói. Krut, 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 krut. Fuki ene gundane mare. Tó baade RCPR or bonnai gore. Ela ar hodún baade dece hodún WhatsApp University r mazé hodún mate de hodún fuk ola manúic. Ziínottún bonda fuk, kirma fuk, nanan dhoilla fuk beggún tarar bútore asé. Buijjó né? Te ei WhatsApp University r mazé asé de hodún fáça gola, zuna ókkol, dheila ókkol, ziínor honó wakat nái. Héndilla maincé yó RCPR ore target gorí gail de, alem ulama ókkolore. Acá gorí buzí faribá, dure táiba RCPR ottún. RCPR ottún no, Muhaddes Zubair hoódde ibáttun. Buzí faijjó né? Alem ulamare fusít asé de inottún dure táiba. Tor jonaza hítarattú fora no foribó, dorkar nái. Tui jahannamor kutta mora fán mori zabi goi, hoçé? Bair country r mazé, third country r mazé, Europe, America r mazé, tor uggúa jonaza forabálla uggúa gom bikká alem ódde no táibo, tui alemore target goródde, yíanolla. Hétolla hoiddé, añára Rohingya koum beggún ettefak óileyo, baade somoi WhatsApp University r mazé asé de, ítarattú añárar fúañti loiyóre ettefak ówa no forer. Dorkar nái. Yar ekká dhor nái mor. Koumor zimmadari gora, koumor dase ki hédmot gora, dinor hédmot gora, yar Allah taala har izzot ki no lo. Allah ye har izzot hilla hédmot goribolla no lo. Zar bútore ufojukto deké, salahiyot deké, ítara Allah taala ye in gora de, koumor hédmot, mozhabor, millotor, dinor hédmot. Te alhamdulillah, summa alhamdulillah, aijja añárattún yián cúkuriya ada gora foribó. Añí uggúa de asé, koumor, mozlumor hédmot goríballa baiccé de yián mazé. Añárattún de asé, Allar dorbar mazé cúkuriya ada gorí dua yó gora foribó. Mumkin yó añára nizor de asé, decór mazé añára keéngorí zai faijjum de. Añáráre Allah zimmadari diyé, kiyóre Allah taala elóm diyé, kiyóre akol diyé, kiyóre mal diyé. Buzá foribó de añár elómot, añár akolot, añár malor bútore fottek koumor hók asé, fottek millotor dinor hók asé. Añár koum uggúa ar uggúa gorib banaiyé, añár koum uggúa ar uggúa elóm sára banaiyé. Toi híte no dekér, añár zimmadari de hítare lempiya goron, hítare rehenumai goron, hítare buzon. Zaré Allah taala mal diyé, hítar hók de, hítar zimmadari de, hítattún nizor mal loiyóre uggúa gorib asé, rari asé, yotim asé, héndilla ar añárar decólla fikir goródde, mehénnot goródde, mujahid ókkol asé, ham goródde asé, hítarare fottettú saájjo goron, goribore saájjo goron, yotimore saájjo goron. Yián añár hók. Añí PhD goillám, añí master degree goillám, añí boro buel óilam, MBBS óilam, añí boro alem óilam. Añí zodi añár koumor rehenumai no gorí de, koumore añí zodi lempiya no gorí de, gaid no gorí de óile, kiyamotor din Allah taala fottí zonore dóribo, "كلكم راع وكلكم مسؤول." Hádis mazé Allar nobi formar, "Tuáñra beggún zimmadar. Tuáñrar kessú zimmadari di, ar kessú tuáñrar matát asé." Sorkaror ze zimmadar ókkol asé, ítara pablikor Tarár de asé zimmadari, tará sóiyi rasta ma asé né nai? Golot rasta zat dóri tará sóiyi rasta anon. Héndilla ulama ókkolor zimmadari, héndilla decór hákem ókkolor zimmadari, fottí zon zimmadari asé. Héndilla ulama ókkolor zimmadari, héndilla decór hákem ókkolor zimmadari, fottí zon zimmadari asé. Nizor matahát ókkol, obuz ókkol, buzí no fare de maincóre buzáiyore rastar anon, bála rastar rehenumai goron. Toi ei hísabe añárattún fottí zon, zedún añára membar ókkol así, mojlisor mazé házir óiyi, añárattún yián fottí zonottún otto buzá foribó de. Zetún foijjonto aijja añára dec hárailám, watan hárailám, añáráre Allah taala de elóm diye, mastor óilam, moulovi óilam, murobbi óilam, decór mazé ciyarmani goijjí, era añára cín mazi gorí, hén mazi gorí, sain mazi gorí, héilla decór murobbi ana gorí, añáttu to hók asé, añár nosolore, añár generationore, aiyér de asé, nosol inore, añí keéngorí ore de asé, ítarar uore decór hókdar banai, decór de asé, añí de asé, nengesa, tairensa banaiyore, decór hók wala banaiyore, añí duniyattú zaigói. Yián añárar fottí zonor zimmadari asé. Ei hísabe bái, añí hotá beci lamba goittó hot no sai, cómoi muktasor hísabe, añára asól zinis, añárattún 24 gónta ke nizor wotonolla, nizor koumolla, nizor mosjid madrasa ókkol wairan ói giyé de, inore keéngorí añí atin asé wafes aniyum. Añí to uggwá insán, añár dóilla manúic decór mazé. Añí ekkán hotá hoi, añárar koumor bútore añára, uggwá manúic ziba mastor Muhibbullah sáb buli hoór, íbare koume kayet mainto sár. Íba kayet olla keno? Íba kayet goríbolla héndilla honó ham gorí no fare. Ar íba cúndor gorí, íba cúndor Bangal hotá zane, no Rohingya hotá zane, no English zane. Honó ekkán báca totally íba no zane, perfectly. Ar íba acanok mazé Rohingyare push goronor duara, Rohingyaye íbare thelonor duara, Rohingyaye beggúne íbare muntu duonor duara, íbar ahalak bála dekíyore, íba acanok mazé Donald Trumpor muntu zaiyore foóñiccé. Donald Trumpore ekkán hotá hoiyóre, Donald Trump hoódde, "Who is this?" Íte ki? Íte ki hoódde? Rohingya hoódde no dase ni? Héen hoi de. Yián tuli diyore Rohingya ítare leader bana félaiye. Ó badi añárar leader, ó badi añárar leader. Íte leaderi goríbolla, leader óibolla héttor honó ham gorí no fare. Mogor ehónor zobanar mazé, ehónor thaimor mazé, duniyar mazé asé de Rohingya óiye de hédin loite aijja foijjonto añí duwá tinná insanore perfectly izzot gorí. Hámica. Kiyólla hoilé, ze insan gune tuñí ham gorér hoilé, insan inore tuáñttú izzot gorá foribó. Kiyólla íte aga fisé zaiyóre zodi óre íba zodi oinno rasta ma fara giyé hoilé yar guli yar hísab ya. Ehónor thaimor mazé Rohingya foida óiye roti, Rohingyar ek gúmottu uçó, ó Rohingya zinda ó, ó Rohingyar youth ókkol gúmottu uçó, hók lobolla neelo. Héen hoiyé de, híbar nam óilde Abu Ammar Jununi. Ek lombor. Añárar zindigir mazé añára dekkí live. Te ibare ek lomborot dilam. Yar baade dui lomboror mazé Rohingyar bútore uggwá fitna, fosad, maramari solodde thaimor mazé Mufti Zubair sáb, Mastor Din Muhammad sáb aiyóre Rohingyar koumor bútore hodún cúñço cúñço mamalare settle goijjé. Rohingyare ettefakor dawot der. Rohingya koumore ekkán platformot anibolla abas der. Te endilla óile manúic iín kayetor laikká manúic. Hére zodi supreme leader basa foille, supreme leader hoile buzó né? Ehónor thaimor mazé añára Rohingya zodi óre hók faren gele, ya jihadi group banaren gele, ze honó kessú goren gele, ére supreme bana foribó de manúic hoilde Muhaddes Zubair hoódde íba. Mane mufti ne muhaddes íba. Íbare ki bana foribó? Supreme bana foribó. Supreme hoile koumor uggwá matár tac óde íba. Yar lamtar mazé aiyóre kayet hísabe mana foribó de Abu Ammarore. Cánti amon fosón goróya hísabe mana foribó de hare? Dil Muhammadore. Ela manúic inore hodún hosa gala maincé dóri dóri gailli. Hálake manúic inor théngot dúil borabor dóno óiya. Tetalla hommot de. Acá gorí buzí faribá, añí beci lamba hoito no sai. Zibá mastor Dil Muhammod asé, íbaye zeddúr ham goijjé ek bosóror mazé, eddúr ham giyaye gorí no fare, Muhibbullaye gorí no fare. Mufti Zubaire zedún ham goijjé, edún bátor dana há Muhibbullaye. Abu Ammare zettór ekkán ham goijjé, hédun entu ek gunna adda ham no goré hone Muhibbullaye. Etolla Muhibbullaré añárattún izzot gorá foribó, leza gorá foribó, terima kasih en gorí foribó, tui añáralla ham goijjós, tolla añára dua goríyum, mogor toré kayed no maniyum. Kayed haré mane de, uggúa koumoré hók loi di faillé, uggúa koumoré dec loi di faillé, Rohingya koumor hók ze loi di faribó, ítare kayed maniyum de. Rohingya koumor hók nationality loi félaiye, yián loi félaiye, uán loi félaiye, yián loi félaiye, hín loi di fare de, ze loi di fare, mari mari ók, holom loi ók, tibilor mazé boi ók, ze honó uggúa insane yián loi di faillé, íbaré Rohingyar torfóttun íbaré kayed mana foré de. Rohingyalla honó ham no goré de uggúa manúic, fadda manúic, zibá Rohingya hotá no zane, Bangal hotá no zane, Arkanna hotá no zane, Bangla hotá no zane, English no zane, no Burmese zane, kussú no zane de uggúa maincóre añára keéngori kayed maniyum? Íba acanok mazé búlor mazé ónno faiyóre giyói de Amerika. Rohingya koumor fuain odún leder feder accíl, ín ónno fadóa. Ítara ottóite bóli leder feder entu zaitó. Ítara kayed mana óite lele. Giya bosór uggúa giyé de. E bosór duwá giyé de, refugee ttu fuain. Keén top class or fuain. Ítararé maniyó kayed. Maiyafua uggúa loi morotfua uggúa loi no za. United Council or mazé uçíyore, United Security Council or mazé uçíyore hotá hoiyé de. Donald Trump ite aiyóre hotá hoiyé de yót. Uite de beça Donald Trump or beça ekkán gorí Donald Trump or dhaketi aiyé de bana Muhibbullaye. Eri aite ite ki goijjé de, Donald Trump e ziyán mazé boyan diyan diyore yían boyan goijjé de. Ítare mana foré de kayed, Muhibbullaré mana foré de no. Kayed haré mane yián no sine de manúic. Azi ki óiye madam. Assalamu alaikum.